Assalamu alaikum. United Democratic Party Forum for Foni Jarrol District. M be ali kontoŋ na bii araba luŋ baa la. Ali niŋ ali baadimmaa le, ali kuukeeɲoo Sarjo M Darboe, United Democratic Party, Foni Jarrol District, West Coast Region. Dindiŋ yaa sabatiyo meŋ be siiriŋ ali ye Kombo jaŋ, West Coast Region. N naata le doroŋ ka naa kacaa ke ali ye, kacaa meŋ ye a loŋ ko a importanta baake le politikoo la history kono, Foni Jarrol. Kunuŋ ŋa telephone callsolu meŋ soto ka bo naŋ Foni Jarrol la tonkoŋ naanoo to, a siyaata baake le. Mennu nama naŋ kumandi, i ka n kumandi le ka i la nii kuyaa yitandi. Bari nte naata ka moo ti kunuŋ meŋ seewoota baake. Kunuŋ n seewoota baake le. Niŋ n faata nuŋ kunuŋ, n siŋ fuloolu bee be tiliŋ na le, alhamdulillah. Mennu faŋo be n kuu kaŋ, mennu faŋo be n kuu la, i be a loŋ na tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ dindiŋo, a seewooriŋo le faata. Baawo moo doolu ye n muta kuma kenseŋ foolaa le ti, doolu ye n muta wuloo ti, doolu ye n muta naafikoo ti. Politikoo be duuriŋ tumoo meŋ na, Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, sakontuma Foni Jarrol kono, m maŋ mennu loŋ politikoo kono, bii wolu lem politika kurutoo duŋ. I be kuma kenseŋolu fo la ka moolu neenee. Wo tumoo niŋ n siita ŋa n na analysationoo ke, meŋ tambita politikoo kono, aniŋ bii m be meŋ kono, niŋ ŋa n na ɲaatonkoolu maa, naafikoolu ka wuluulaalu call, niŋ mennu sutiyaata, i ka a fo i ye, ali a fo kaari ye, a ka a kali kaari ɲolu fo i la audio kono. M baadiŋ Foni Jarrolunkoolu, ali si n lamoyi baake. N fele m bi naa kibaari dii la ali la, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko a koyita n na le set, set, set. West Coast Regional Executive Body, minnu be Adama Barrow la maraloo kono, i niŋ gofanooroo ye mitiŋo soto le, aniŋ West Coast alikaaloolu muumee, fo alikaaloolu wulita i taata too la dulaalu to taariŋ, seefu bankoolu kaŋ, ka a yitandi saatee moolu la ko, gofanoo le ye moolu kumandi, i ye kibaari le dundi, i ko ali kana ali la karitewo dii oppositionolu la. Peresidaŋo ye moolu meŋ londi, aniŋ AFPRC Fabakary Tombong Jatta la moolu, ali si ali la karitewolu dii i la. Ɲiŋ mu filibanteeyaa kumoo le ti. Ɲiŋ mu filibanteeyaa kumoo le ti. Sarjo M Darboe speaking. N na ɲiŋ audio meŋ m be a dadaa kaŋ teŋ, n ka a dadaa nomba meŋ na, wo leŋ 7777589. 7777589. 640-6712. 640-6712. N na QCell mu 370-6712. 370-6712. Anduŋ niŋ n pareeta ɲiŋ audio dadaa la, ɲiŋ audio niŋ n na nataaloo le bi taa kaŋ ɲoo la. Puru West Coast seefoolu aniŋ alikaaloolu, mennu nama naŋ nte je, i nama naŋ n loŋ, ali si n na nataaloo je, ali ye a loŋ. M maŋ a fo ko, mennu ye a loŋ ko, biriŋ gofanoo ye i kumandi, i taata i la suwo kono, wolu ye i deyi le, i maŋ kibaari dii i la moolu la, ali abaraka baake. Ɲaatonka kendoo ka maa teŋ ne. Bari mennu ye a loŋ ko, seefoolu mennu ye a loŋ ko, i wulita, i taata ka moolu forcé ka diyaamu i ye, fo i niŋ i kuyaata, ɲiŋ audio mu ali taa le ti. Ali ali loodulaa loŋ, ali ye ali faŋ loŋ. Ka a fo moo ye i faŋ loŋ, Mandinkoolu la kumoo le ɲiŋ ti, mennu maŋ Maninka kaŋo moyi, aniŋ haasidoolu niŋ konnanteelu mu, wolu le ka a je nendiri kuu ti, bari a maŋ ke nendiri kuu ti. Ali ali faŋ loŋ, ali ye ali loodulaa loŋ. Nte meŋ ka diyaamu ali ye teŋ, nte mu kiyaŋ sankandilaŋ saaree le ti. Ala le n sindi Burumaŋ. Bii, alhamdulillahi, n baluu dulaa be Kombo jaŋ ne, bari waati wo waati n be Fooɲi Jaarol District, Burumen. N ko, ali i lamoyi n la n ka naa kumakaŋo meŋ fo ali ye teŋ. N faamaa, n faamaa, Alamaa neema aniŋ kafara ke la a ye, meŋ keta Jombo Baaji ti Burumaŋ. Niŋ i ye a je bii, Ala ye a bondi bankoo kaŋ, moolu buka a la kuma jawoo fo. A ye baluu ɲimmaa meŋ ke moolu ye, a ye daajika kendoo meŋ soto, aniŋ a ye a la foroyaa meŋ taamandi a be a la dinkoo kono, wo le ye a tinna moolu buka a la kuma jawoo fo. N be exampuloo taa la wo le la, Baabaa Jombo, Ala wo Maarii ye ke n ɲe jaatii kende ti yoomal alikiyaama. Keebaa kendoo le mu i ti. Nduŋ, I'm proud of you. Biriŋ n faa banta, ite le n daaɲini. I ye n kuluu, wo daajika kendoo wo le be n na. Woto muŋ na ali te Jombo Baaji la wo daajika kendoo taa la, atolu alikaaloolu niŋ seefoolu, atolu jamaa labaŋ alikaaloolu niŋ seefoolu, mennu ko ali ka Adama Barrow la agenda le faasaa? Je, i ko atolu ka taa moolu yaa, ali ka a fo i ye ko, forcé ali ŋa Adama Barrow faasaa. West Coast seefoolu niŋ alikaaloolu, fo baatarayaa meŋ be laariŋ Fooɲinkoolu kaŋ, atolu maŋ wo loŋ baŋ? Muŋ na ali maŋ a fo Adama Barrow ye ŋa a bondi i kaŋ? Mennu be seefoolu niŋ alikaaloolu mennu be Adama Barrow la agenda faasaa kaŋ, n be atolu le la, ali be n na audio lamoyi kaŋ, ali be ali ɲaa mala kaŋ, n be atelu le la. N maŋ a fo seefoolu bee de, n maŋ a fo alikaaloolu bee. Seefoolu mennu ye a loŋ ko wolu ye i faŋ kalaŋo loŋ ne, biriŋ wolu janjanta, wolu siita le, i tenkunta, aniŋ alikaaloolu, i maŋ hani information dii. N ko, ali i lamoyi n be meŋ fo la ali ye baŋ. Wallahi, nte, n be siiriŋ daameŋ, niŋ i maŋ nte je jaamaŋo kono, woto i ye a loŋ ne ko n taamata le. Anduŋ nte meŋ ka diyaamu ali ye teŋ, fo saatee moolu ka a loŋ ɲaadii le ko Sarjo M Darboe be Burumaŋ saatewo kono le, wo a be saatewo kono le. Niŋ n ko hayya alal salaat, hayya alal falah, wo tumoo le moolu ka a loŋ ko ɲiŋ be saatewo kono le. Wo niŋ n loota n ko salaatul khairu naw nawmi, i ka a loŋ ko hee, ɲiŋ naata le. Aniŋ ite meŋ buka subaa sali muumee ke because of kosoo le be i la. I ko ite si nte danka, dankoo ye nte muta. A nanata ke la. N baadiŋolu, ali i lamoyi, bii n niŋ ali be kacaa la baake. Maarii Mansa Tallaa, ntolu si ɲoo neenee le, bari wo te ntolu neenee la de. Jalaŋo meŋ be ali la buŋ kono, tus. Kaatumoolu mennu be ali bulu, tus. Wallahi. N ko, Adama Barrow ye ɲiŋ bankoo tiɲaa le. Ali ye wo loŋ, a ye ali neenee. Biriŋ presidential electionoo naata, ali ɲaa maŋ yele. A ye ali neenee, député kayitoo fayoo naata, ali ɲaa maŋ yele. A ye ali neenee koteke. N ko, moolu bota naamu joolu la jaŋ, ali maŋ ali la domoroolu faŋolu soto noo, i ye ali forcé ko ali ye ali la naamoolu joo. Hani saayiŋ wo risitoo maŋ dii noo ali la faŋ. Wo risitoolu faŋolu maŋ dii ali la. Karte fayoo siita koteke ka ali neenee. Ali te kuniŋ na baŋ? N baadiŋolu, ali ŋa kuniŋ. Adama Barrow te bankoo samba noo la. Tiɲaaroo meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu ɲaa ye a je jaŋ ne. N ko, niŋ i ye a je nunto alikaaloolu moolu silata i la aniŋ seefoolu, i ye i baluu tooɲaa le la, i maŋ i baluu baataroo la. Woto bii, n maŋ a fo seefoolu bee de, bii, niŋ i ye a je moolu maŋ sila ɲiŋ jamaa labaŋ seefoolu la, ali mankutoo le maŋ beteyaa. Nte Sarjo M Darboe ko ali mankutoo le maŋ beteyaa. I ye a je moo buka sila jeenelaa la. Niŋ moo taata fo a ye i la jeenoo loŋ, a buka sila i la. Ali faaɲoolu ye i baluu baataroo la, atolu fanaŋ naata, ali ko ali be i baluu la baataroo la. Yoomal alikiyaama, ali be bataa la le. Yoomal alikiyaama, ali be bataa la le. N ko, wallahi, i wuluulaa ye i wuluu jeenoo kono. A ye jeenoo ke fo a ye diŋo soto. Niŋ Ala maŋ i deemaa, i fanaŋ be ke la wo daajika kuruŋo moo le ti. Puru moolu ye i buuɲaa be koleyaa la le. N ka diyaamu mennu ye, wolu ye a loŋ ne. Ali ye kuwo siifaa bee le ke nte la. Ali ye a fo n ma, hani bii, n be baluuriŋ. Niŋ ali ye n samba mansayaa, n ka ali tu jee. Ali i keekuu. Niŋ wo nteŋ ali be dooyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Mansa kiliŋ la maroo te tu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow be ali neenee kaŋ ne de. A ko a be karjoo dii la ali la fo doolu ye i la dookuwolu bula. Adama Barrow maŋ feŋ noo ali ye. Moo doolu fele, wolu bataata le saayiŋ fo i kuŋolu koyita. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, sakontuma n na Fooɲinkoolu, n na West Coastinkoolu, sakontuma alikaaloolu, alikaaloolu mennu ye a loŋ ko ali ye ali faŋ ke alikaaloolu bee la alikaaloolu ti. N ka ali kibaaroolu moyi Fooɲi le. Bari niŋ luŋ meŋ na n niŋ ali seereta ɲoo kaŋ jee, ali la kurutoo, ali be a sika la dokoo le la. Nte maŋ ke wo diŋ ti de. A maŋ ke ko n be n faŋ fo le kaŋ. Ali la baatarayaa meŋ ali be a ke la Kombo jaŋ, ali ti taa Fooɲi, ali ye a fo ali be a ke la jee. Ali niŋ mennu be dendiŋ baatarayaa la, ali ka taa jiyaa meŋ kaŋ, moolu ye wolu la baatarayaa loŋ ne, a maŋ ke bii ti. Bari wallaahi, niŋ ali laata le ko atolu mu diŋ kendoolu le ti, ali kana moolu forcer niŋ ali ye taa kartee fayoo la, wo tumoo la ali be a loŋ na ko i ye a fo atolu loodulaa maŋ ke a ti Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Ka ali bee tentu, ka ali jayi. Ɲiŋ ne short update n lafita meŋ dii la ali la, n na ɲiŋ mansakundaa be mankutu jawoo meŋ na bankoo kaŋ, i ye seefoolu niŋ alikaaloolu kili le, ka ɲiŋ tilimbaliyaa kumoolu duŋ i daa kono. Bari ali be doŋ na ali la juloo la niŋ Maarii Mansa Tallaa kiitiita a la. Ŋa Ala le seyi ntolu niŋ ali noo to. Bari ali i keekuu de, ali ye ali taadulaa loŋ. Aniŋ ali be duŋ na suwolu meŋ kono. Niŋ wo nteŋ, kurutoo be sika la dokoo la. Ka ali tentu, ka ali jayi, ali niŋ ali baadiŋ maa le Sadio M Dabo, meŋ be diyaamu kaŋ ali ye Gambiya bankoo kaŋ jee. Alamaa tiloo kayiroo siyaa la. Ala baraka.